Oke sobatku, hari ini kita mancing lagi ya. Pancingan sudah saya taruh di situ. Keadaan lagi banjir, air sudah besar. Mantap. Oke, kita langsung ke video mancingnya. Waduh, dimakan teman-teman. Yang kecil teman-teman. Kita dalamkan lagi teman-teman. Oke. Ditarik teman-teman. Strike teman-teman. Strike pertama wader. Alhamdulillah, kita syukuri teman-teman ya. Besar kecil yang penting rezeki. Dia sambar teman-teman, disambar teman-teman, disambar. Kenapa kira-kira ya? Strike teman-teman, strike. Cek. Strike. Kenapa teman-teman? Kenapa teman-teman? Nyangkut. Kita cek lagi. Nyangkut teman-teman. Kenapa teman-teman? Tarikannya teman-teman, lihat tarikannya. Masih bertahan teman-teman. Gila teman-teman, strike. Nyangkut teman-teman. Ikan apa teman-teman? Mantap. Ikan apa tuh? Baung. Babon baung. Mantap teman-teman. Babon teman-teman, baung. Cekok. Ya. Mantap teman-teman. Nggak mau fokus. Nah, ini dia. Baru fokus. Mantap. Baung teman-teman. Mantap. Oke. Mantap kali tarikan teman-teman ya. Kita lanjut mancing lagi, oke? Just gandos. Oke. Aduh, lontong sayur. Saya kira ikan. Oke. Tes sekali teman-teman.
Oke, sampai lagi teman-teman. Stuck teman-teman. Stuck teman-teman. Aduh, lari dia. Mantap teman-teman. Strek. Jangan sampai lepas teman-teman, jangan sampai lepas. Tuh, udah nggak ada golangannya. Masya Allah lepas teman-teman. Jancuk. Aduh. Lepas teman-teman. Untuk lagi. Kita lanjut lagi teman-teman. Bismillah. Nyangkut teman-teman. Oke, sudah bisa. Bismillah. Ini nggak bisa dibiarin teman-teman. Oke lah teman-teman, karena waktu sudah sore, jadi kita sudahi dulu mancingnya. Kita lanjut lagi esok hari. Dan terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.